والقلب سما نحو السماء مترنما، لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان رمضان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وإمامنا وقدوتنا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم إنا نسألك علما نافعا، وقلبا خاشعا، ولسانا ذاكرا، وعملا متقبلا، ودعوة مستجابة. Domin Naawuni deemi ti suhisi, Naawuni zom ti nambɔɣu, Naawuni chɛli ti taya n-ti ti ka chɛ ti taya paŋ ti. Ti ni tum n-sarigi luɣ shɛŋa n-tum miligi ŋun kpɛŋlan Duuma, ti suhir o Naawuni kpahi yaɣi ti ti. Ŋuni n-dolisira o dolisigu din nyɛ zaɣ paligi la, Duuma Naawuni zaŋ li dolisi ti ka chɛ ti ni musulinsi daadiini ŋɔ di sochibigi zuɣu ni ni di ninviɛla ni jɛndi nyɛ shɛli. O yɛn ti ku ti o kum ti ka ti nyɛla musulinima. N Duuma Naawuni bahim ti bahindi suŋ, ka zaŋ o guligu ni o lihigu n-gu ti ka lihi ti. O deemi ti lolɔri ka deegi ti sar shɛŋa ti ni ti goli ŋɔ ni ni zaka shɛŋa ti ni yihira. Naafilanima, farila jiŋa, alkhairi tuun shɛŋa zaasa ti ni tumda, Naawuni niŋ ti katari ni di deebu. Ti suhiri o tiri ti laamba, ti banim ni ti manima, ti daalifa kpamba, ti musulintaba ban labi ŋun kpiɔŋlan Duuma sani, Duuma Naawuni mali n-kpi o ma biɛhigu ti ba. Naawuni zaŋ ba pahi zuɣusumanim ni, o niŋ m ba yarida, o ʒili m ba o yili din gahim la ni Jannatul Firdausi ni. Adu'a m-bɔŋɔ ka di gahindi tiri ti ba ti daalifa faajira. Duuma Naawuni na ti tamlana, o zaŋ o pahi anabaawanim biɛhigu shee, ban daa niŋ fi sabilillahi biɛhigu shee, ban yɛlimaŋli daa niŋ dɛde ni ŋun Naawuni na ti tamlana bɛ kpɛhili shee. Ti daalifanima ni ti banim ban na beni ŋɔ maa, Naawuni na ti tamla n-niŋ alibarika n-niŋ ti mini ba zaasa biɛhisi ni, ka chaɣ ti beli tab chaŋ katiŋa ni Naawuni jɛma soli zuɣu ni o doligu soli zuɣu. Ban ka alaafee bi ni, Duuma Naawuni ti suhir o o tabimi ba o yihim bi tilahi polo ni ni musulim barinim zaasa naŋgbanya. Naam, sɔhi maa ti sa ʒini karim, ka karim maa di le ti baŋsim ni Duuma Naawuni na ti tamlana alikauli n-nyɛli ka o kpuɣi. Ni o ni guui o dab suma, o ni taɣi o dab suma, o ni zabi bɛ zuɣu. Bɛ di ti yɛri o daanabbawanima, bɛ di ti yɛri o tuumba, o nyɛla ŋun bi yɛn miligi ka chɛ ba saha shɛli kam puuni. Ka ti ba n-su ba suhukpeeni mɔɣu. Di kpalinla ti ti yɛdda ni Naawuni na ti tamlana, ka niŋ fika ni Naawuni na ti tamlana ni o ni yɛli shɛm ŋɔ maa, ka gbaagi Naawuni na ti tamlana gbaari suŋ n-niŋ doligu ni yɛlimaŋli ni ŋuna. Nti yɛlimaŋli din nyɛ din pali, tasdiiqun jaazimun, yɛlimaŋli din nyɛ din niŋ tabbata ni ŋun Naawuni na ti tamlana ti ti shiri mali o bukaata, o nyɛla na so ti ni yɛn boli ka nya. To di zuɣu ti karimya baŋ suhukpeeni mɔ shɛŋa n-doma Naawuni na ti tamlana o ni zaŋ su ti tuhi n-dana Anabi Muhammadu ni o tuumba zaasa. Di bahi o, n-doma Naawuni yɛl o daa Anabi Muhammadu, Yim sokam yɛla ni di zaŋ so yɛligu yɛtɔɣa muɣisi a maŋa. Di chɛ ka bɛ varisa ni ma Naawuni ni puhi a tuun shɛli ŋɔ maa. Niŋmi a da'awa buɣa maa yɛlim bɛ yɛtɔɣa ka dabiɛm ka a, dama a malila ŋun yɛn zani a nyaaŋa. Ka yɛl o daanabi, Fasda' bima tu'mar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Lala aaya ŋɔ zuɣu ka ti sa zali hal ka di sa yɛli ni biɛɣuni ka a sa ni wum di nyaɣisim. A mi saŋ ka ti paai maa na bee naya ka ti be, ka so yɛli ma ni o bɔri ni o wumla aaya maa nyaɣisim. Domin n ni sa yɛli ni tin palli zuŋɔ ka a wum di nyaɣisim maa. Di zuɣu n Duuma Naawuni na ti tamlana wa tiri o daanabi fooro, wa niŋdi o daanabi fooro, o tuhir o suhukpeeni mooi ka yɛl o wula. Yaa nyini n tumo Muhammadu, m puhi a tuma, n niŋ a fooro yim polo ni yim zahara n tum lala tuuni maa. Fajhar, niŋmi li polo ni ni puhi a tuun shɛli maa, dini nyɛ da'awa. Boli niriba chaŋ Naawuni na ti tamlana o jɛma soli zuɣu, di zuɣu fasda, fajhar, di sɔɣi, bo ka a zɔra, bo n-diri jɔŋ, aai miri ka a sɔɣi so, a mi di zo so yim polo ni yim zahara n-tum tuun shɛli man Naawuni ni puhi a maa, bima tu'mar, ni Naawuni ni puhi a tuun shɛli ŋɔ maa, dini nyɛ da'awa. Ka yɛl o wula? Ka yaɣ a zaɣa ka chɛ shiriku niŋdiba ŋɔ, chɛfirinim ŋɔ, buɣijɛmdiba ŋɔ. Ban pii duumanim pahi man Naawuni zuɣu la, yihi ma zaɣa ni bana, don't mind them. Wa a'rid anil mushrikin, di zoba dabiɛm din dahin shɛli. Di chɛ ka bɛ varisigu ka di labisi a nyaaŋa, a'rid anil mushrikin, yihi ma a nuu ni bana, yihi ma a zaɣa ni bana. Di chɛ ka bɛ chirisi a ni tuun shɛli Naawuni ni ti tamli na, wom kuhi a maa, ka ŋmaligi yɛl o wula? A nyɛ ban nyɛ ban niŋd a ansarisi, ka nar a nabiɛri, ka kur a biɛmani, al-mustahzi'in, ansarisi kam bɛ daa zaŋ mali Anabi Muhammadu, shia kam bɛ daa zaŋ niŋ Anabi Muhammadu. Man Naawuni n-saɣi a ni bana. Shia niŋdi maa, ansarisi maanibu maa, dabodabonima ni dabar biɛrinim maa ni shiriku biɛrinim maa ni kaidi biɛrinim maa, inna kafaynaka almustahzi'in, Man Naawuni saɣi a ni bana, don't mind them. Bɛ ku tooi ku bukaata shɛli, bɛ ku tooi niŋ a shɛli, bɛ barina ku tooi n-yɔɣ a, bɛ chuuta ku tooi gbaag a. Inna kafaynaka almustahzi'in. Chɛfirinim maa, shiriku niŋdiba maa, buɣujɛmdiba maa, dabodabɔnim maa, dabaranim maa n-saɣi a ni bana. So yi attempt a wa nya o zuɣu ni yɛlli ka ŋmaligi yɛl o wula? Amaa ni yɛr a maa, a nya ninvuɣ shɛba ban bɔri duumanim paɣiri man Naawuni na ti tamla n zuɣu la, fasawfa ya'lamuun, ni banim bɛ sa nya. Ni shooyi ba ka bɛ baŋ, fasawfa ya'lamuun, di bi yɛn yuui ni balim bɔkɔ bɛ sa nya biɛɣuni. Bɛn baŋ ni bɛ daa tum miligi man Naawuni na ti tamli na, bɛn baŋ ni bɛ daa bo duuma na m-pahi ni man Naawuni na ti tamli na, bɛ ni baŋ ni bɛ daa niŋ bɛ niŋsim bɛ yɛn niŋ shɛm n-niŋ achuuta bɛ sa m-baŋ biɛɣuni, di bi yɛn yuugi. Ka ŋmaligi yɛl o wula? Man Naawuni na ti tamlana, achiika m mi birr ni di nyɛla muɣisigu zaŋ ti ni Muhammadu, sallallahu alayhi wa sallam, ka di nahindi a suhu ni, ka a zaŋ li lɛbi tɛha, n-zaŋ li lɛbi gɔgaliga ni bɛ ni gom mali yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ maa zaa, ansarisinim maa ni bɛ ni mali a kpɛriti kpɛritibu shɛli ŋɔ maa, ni bɛ ni mali a diɛmdi diɛmdi shɛli ŋɔ maa, ni turi shɛŋa bɛ ni tur a maa, ni fini shɛli bɛ ni yihir a maa, m mi ni di muɣisir a suhu ni. Ka yɛl o wula? Di zaŋli muɣisi a maŋa. Nyin din nyɛla fasabbih, simsim a Duuma Naawuni na ti talila nam. Jɛmmi a Duuma Naawuni na ti tamlana din tu shɛm. Puhimla a jiŋa Naawuni ni puhi a yɛtɔɣ shɛŋa. Doli Naawuni na ti tamlan zalisi. Niŋmi zikiri n-teeri Naawuni na ti tamlan yɛla. Aya maa naami ni ka ti nya. Ka pahi be jiŋ puhiriba ni, sujada niŋdiba ni, ban simsiri Naawuni nam, ban tibigiri Naawuni yim bɛ yɛtɔɣa maa yɛla ni di chɛ ka bɛ daansarisi maa, bɛ yɛtɔɣ yoya maa ka di yɛn taɣi a ka chɛ ma Naawuni ni puhi a yɛtɔɣ shɛŋa, a Duuma Naawuni simsibu, a Duuma Naawuni jɛmbu. Di zuɣu lala n-nyɛ li ti zaasa ŋun yaa gariti maa, ban yaa gariti maa, zaba ŋmahinim maa n-yaa bala. Yimmi yɛla ni, Fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Ban yaa bala maa, bɛ zaɣisi kɔbu ka kana ni bɛ yɛn karim mi. Bihi ban ko kana n-yi tiŋkpansi na ti karindi adiini baŋsim maa ni kɔbu ka bɛ je. Di zuɣu di zaŋ bɛ yɛtɔɣa maa m-muɣisi a maŋa n-niŋ a suhu ni n-tɛhiri li, ka di ti n-tum a barina chɛ ka a chɛnduma Naawuni jɛma, ka a chɛnduma Naawuni ni puhi a ni yɛtɔɣ shɛli, ka a chɛ Anabi Muhammadu sunnanim ni jɛndi nyɛ shɛli. Yɛm a zaba mahi. Adiini ni bɔri a ni yɛtɔɣ shɛli ka sunna bɔri a niŋ la dina, ti zaa yɛn ʒinila ti tuma mahim biɛɣu ni zaadali. Chiyaama nyɛla nafsi nafsi dabisili dali. Sokam ti yɛn yɛla ti yɛn saɣila ŋuna. Di zuɣu di pala niriba yɛla ni, ni niriba yɛtɔɣa ni, ni niriba ansarisi ni. Ni niriba kpɛrigu ni bɛ diɛma ni nyini, ka bahi Naawuni na ti tamli n daadiini ni a daadiini ni bɔri a shɛm, ka ŋmaligi yɛl o Daanab Muhammadu. Ka gbaagi Naawuni ni o jɛma, ni o jɛma, Wa'bud rabbak, ku gbubi a Duuma Naawuni na ti tamlana, jɛmmi o viɛnyɛliŋga. Silim o nam ka simsi o nam viɛnyɛliŋga. Puhimi a jiŋa ni alaafeenim viɛnyɛliŋga. Niŋmi a daawa din tu kamaata shɛm kul gbibi lala. Nyɛvili pala din yuura, nyɛvili pala din kparinda, hatta ya'tiyaka al-yaqin. Gbibi lala hal ka kum ti kana ti kpahi a. Ka boli kum yakiin hal ka yɛlimaŋli ti kaana. Di zuɣu kpibu ni kum dini n-nyɛ yɛlimaŋli. Daadam kam yi labi Chiyaama ŋɔ m-baŋ yɛlimaŋli. Di zuɣu gbibi li. Di miligi ni Naawuni ni puhi a shɛli. Di miligi ni adiini ni puhi a shɛli gbibi li. Hal di yi nyoor a ka wula, ka biɛr a ka wula, nyin gbibi li Naawuni m-puhi a. Hatta ya'tiyaka al-yaqin, hal ka kum ti kana ti kpuɣi a chaŋ. A ni di nyaɣisim ka niŋ zuɣusuŋ, a ni yoli chɛmba a daa tum gari lala, ni bɛ daa mal a ansarisi gari lala, ni bɛ daa tu a gari lala, bee yi ni ŋun a binshɛɣukam haramu be o, yi ni n-ku ʒi binshɛɣu shee shirikunim yɛtɔɣa be o. Ban je adiini ŋɔ maa bɛ yɛligu yɛligu m-bala, ni jiŋa n-ku zaya la, yi bi tooi yɛli ba jiŋa puhibu yɛtɔɣa, afanim bi yɛri jiŋli yɛtɔɣa, afanim bi yɛri zaka yɛtɔɣa, afanim bi yɛri hajj yɛtɔɣa, afanim bi yɛri ba ni ma doligu yɛtɔɣa, afanim bi yɛri mabilim din nyɛ musulinsi ni daŋ mabilim bɛ bi yɛri di yɛtɔɣa. Afanim bi yɛri daŋ tuɣibu yɛtɔɣa. Afanim bi yɛrila zualinsi ni faa ni ŋariga ni tayiɣisigu ni zina ni loto. A ni ka tiŋ wa bi yɛri loto la, a chɛ di naabu. Bɛ ti ku bɔri ni bɛ nya afanima. Di zuɣu ka n Duuma Naawuni saɣisiri o daanab kpiɔŋ ŋɔ ni, A ni wum niriba yɛtɔɣa. Binyɛra din ku maag a suhi concentrating Naawuni ni puhi a shɛli di doli o yɛtɔɣa maa. Bɛ bɔrila bɛ ni yɛn niŋ shɛm n-ŋmaligi a hankali, n-vuug a hankali ka chɛ a doli Naawuni na ti tamlina adiini maa bihazafiriha, din ninni ni kul nyɛ shɛli, di zuɣu yɛn bi yɛla ni hal ka kum ti kaana. Di saha maa ka a yɛn baŋ ni kamani Zuɣusuŋ lani n-nyɛ a ni a ni daa doli so shɛli ŋɔ maa. N Duuma Naawuni bahi nti bahindi suŋ ka chɛ ti ka ti gbubi adiini maa n-ti kanila Naawuni soli zuɣu, Tawhiidi soli zuɣu, Naawuni na ti tamla ni bɔri ti ni yɛtɔɣ shɛŋa n-ti kanila ka nyɛla Musulinima. Wala tamuutunna illa wa antum muslimuun. Naawuni ni ti gbubi li hali ti kpi ka nyɛla Musulinima. Naawuni niŋ n-ti lala. Ka naan pili aya din yɛn doli di nyaaŋa la. Duuma Naawuni din nyaaŋa ka o daa lahi n-kana ni o ti kpaŋsi o daannabi n-ti o pupiɛlim lahibali, ka na kuli n-suuri o suhukpeen mɔɣu ni ti mini o zaasa ŋun kam nyɛ ŋun gbubi Naawuni, Naawuni nir kam, Naawuni yɛliya. Inna waliyya alladhi nazzala al-kitaba wa huwa yatawalla as-salihin. الصالحين. Aya ŋɔ afanim yɛliya ni doma Naawuni na ti tamlana o yɛn tila o daanabi bayaani yubayyinu Allahu ta'ala rasulahu o tuma ka o yɛn ti bayaani bayaani dini al-asbab allati da'athu ila tahdid ha'ula'i al-kuffar al-mushrikin alladhina yad'una min dunillah. Naawuni yɛn n kahigimi ti o daanab Muhammadu kahigiri dini binshɛɣu zuɣu ni sababu shɛli din chɛ ka ŋun Naawuni na ti tam lan yɛl o ni o niŋ n chɛfirinima, buɣujɛmdiba, shiriku niŋdiba, o niŋ m ba ŋma. Sababu shɛli din chɛ ka n doma Naawuni yɛli ni o niŋ m ba ŋma maa, al-asbab allati da'athu ila tahdid ha'ula'i al-kuffar al-mushrikin alladhina yad'una min dunillah. A ŋma maa yila yɛli, Naawuni yɛl o daanab ti n ku karim aaya shɛli din gari ŋɔ maa ni o yɛli m ba ni bɛ boli m bi deei fad'u wa shuraka'akum. O yɛl o kuli du'u shuraka'akum, boli ya yi buɣa maa, yi duumanim maa, boli ya ba. Bia kana ka ti ti fiisi, ka ti ti kpa yi nini yiɣisiri tiɣ kaman Duuma ni yɛlimaŋlinim nyɛ ba. Yi ni yiɣisi tiɣ kaman bɛ ni tooi niŋ ma chuuta shɛli. Yi ni yiɣisi tiɣ ba kamani bɛ ni tooi zani man Muhammadu tooni. Yi ni yiɣisi tiɣ ba kamani bɛ ni tooi niŋ ma dabari shɛli. Fad'u shuraka'akum, bia kana ya, thumma kiiduni, ka chɛ ka bɛ ni mali kaidi shɛli kam, dabara kam, shiriku kam, dabodabo kam, ka bɛ niŋ a ma, ka m pirigi bahi, ka n kpe yi yɛri, ka n kpi, ka m be ka ka. Fala tunziruun, ka di chɛ ka bɛ woyisi taam, bɛ ku niŋ li shishiishi, kun fayakunu, ma bi bimi, ma duumanim n-nyɛ ba, ma yikonim n-nyɛ ba, boli nyɛ ba na ka bɛ ti niŋ lala ŋɔ maa. A ŋma ka Anabi Muhammadu daa niŋ ba maa, bɛ daa bi tooi niŋ a nara. Di zuɣu lala a ŋma ŋɔ maa din aaya ŋɔ yɛn kamina ti wuhi daliri shɛli zuɣu din chɛ ka ŋun Naawuni na ti tamlana ka o yɛr o Daanabi Muhammadu ni o niŋ m ba a ŋma n-nyɛ nya bɛ ni tooi niŋ a nara maa. Ban pa din ka o yɛli ŋɔ, shiriku niŋdiba ŋɔ maa, buɣujɛmdiba ŋɔ maa, ban doli ka jɛmdi ka di pa Naawuni na ti tamlan la. To dini n-nyɛ n Duuma Naawuni yɛli aaya ŋɔ puuni. Inna waliyya alladhi nazzala al-kitaba wa huwa yatawalla as-salihin. Ti yɛn zaŋla aaya maa chaŋ ka naan labina ti zani tafsiiri baŋdiba ni zani di zuɣu shɛm n-woligi woligi li n-kahigi li. Yɛlim ba, Inna waliyya Allah, man Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, n sim ni jɛndi nyɛ so, n nyaanzaani ni jɛndi nyɛ so, n yaa ni be so sani, n zabizabiri ni nyɛ so, ka n yɛli ya yɛtɔɣ shɛli ni yɛli ya ŋɔ maa, ka n niŋ ya a ŋma ŋɔ maa, Waliyiya Allah, ŋuni n-nyɛ ŋuni? Naawuni. Ŋuni n-nyɛ ŋun yɛn zabi n zuɣu? Ŋuni n-nyɛ n nyaanzaana? Ŋuni n-nyɛ n zabizabira? Ŋuni n-nyɛ ŋun yɛn tuhi ti ma? Di zuɣu ka n yɛli ya lala ŋɔ maa, Inna waliyiya Allah. Di zuɣu man sima, man yaalana, man nyaanzaana, wa ka luɣ shɛli polo paala na gaŋ maa. Wa yaɣa, wa baraka nyu ka yɛli ya ŋɔ maa, Naawuni baraka nyu ka yɛri ya lala yɛtɔɣili maa ni yi bolim yi duumanim maa ka bɛ ti niŋ bɛ niŋsim ni nyɛ shɛli. N gbubila yaa, m malila nyaanzaana, m malila n Duuma ŋun nyɛ Naawuni na ti tamlana. Yi bi bɔŋɔ yaa, ŋun nyɛ Duuma so? Ŋun siɣisi Alkur'aani na, ka Alkur'aani nyɛ yaabiri zaŋ ti ma, ka yi ku tooi mooi Alkur'aani, ka Alkur'aani maŋmaŋ ni yaa ŋma ka yi kɔŋ a naba niŋbu, ka yi kɔŋ ni yi tooi tahi di yɛtɔɣali maa na tatabo, ka n Duuma Naawuni yɛli ni aaya gaŋa yi dahim li na ka di ŋmani Alkur'aani ka di nyɛmiya. Ka n Duuma Naawuni yɛli ya ni yi dahim aaya pia ka di ŋmani Alkur'aani aayanima ka yi kɔŋ ka di nyɛmiya. Ka n Duuma Naawuni yɛli ya ni yi tɔhi dahim Alkur'aani muni maa tatabo na ka di nyɛmiya. Allazi nazzala alkitaab, yi bi baŋ lala Duuma so ni n nyu so bara ka dihiri so ka yɛri ya maa, ŋuni nyɛ na so ŋun siɣisi litaafi shɛli yi ni zɔri maa, Alkur'aani, ŋuni n-siɣisi li na. Ŋun lahi nyɛ Duuma so yaa, Allazi yatawalla salihin, ŋuni n-lahi nyɛ na so ŋun zaani wa ninvuɣ suma nyaaŋa n-deei bɛ yɛla, n-deei bɛ zaba, n-deei bɛ tuhibu, n-deei ni o taɣi ba ka chɛ chuuta kam din yɛn paai ba di zuɣu. Inna waliyya Allahu allazi nazzala alkitab wa huwa yatawalla as-salihin. Ŋun lahi nyɛ Duuma so ninvuɣ suma zaasa ŋuni n-deei bɛ yɛla so. A yi timdi lala ninvuɣ suŋ maa, a ni nya yɛlli. A yi timdi lala ninvuɣ suŋ maa, ni a chɛ ka a tuuta ni barina ni shiriku ni dabodabo ni dabara ka di paag o, a ni nya yɛlli. Domin Naawuni daalikauli n-nyɛ li, Inna Allaha yudafi'u ani allazina amanu. Ti sa karim aaya ŋɔ, Naawuni ni o nyɛla na so ŋun yɛn difɛndi, ŋun yɛn zabi ti Ŋun kam ti yɛlimaŋli ni Naawuni na ti tamlana, Naawuni ni o ni gu o, ni o ni tib o, ni o ni zab o zuɣu, ni o ni difɛnd o ni muɣisigu kam puuni, ni ganyina kam puuni, ni shiriku kam puuni, ni dabodabo kam puuni, ni dabara kam puuni, dama Naawuni ni o nyɛla na so ŋun yɛn difɛnd o. O ku chɛ ka ninvuɣ yoya ban bi ti ŋun Naawuni yɛlimaŋli ka bɛ yɛli biɛri ka di paag a ni o ku niŋ lala. Amaa ŋun Naawuni na ti tali na o je yoodaranima, o je gutulinima, ŋun Naawuni na ti tamlana o je ba. To di zuɣu Naawuni na ti tamlana o yɛli Hadiith al-Qudsi puuni, N-yɛl o Daanab Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, Man aadaa lii waliyan faqad aadhantuhu bilharb. Ŋun kam man Naawuni simnim ni nyɛ shɛba, man Naawuni niriba ni nyɛ shɛba, n Daanab baɣibanima, n tuumba, Ban gbaagi iimaani viɛnyɛliŋga ni man Naawuni, ŋun kam ti loba nabiɛri, ŋun kam ti loba din be, ŋun kam ti atabti ba, faqad aazantuhu bilharb, n pon nam, to man Naawuni lo shɛlɔra ni ŋuna. N lo shɛlɔra, m mali lala nir shili. M mali lala nir kam shili ŋun yɛn kpɛhi man Naawuni daanabi nini, ŋun yɛn kpɛhi man Naawuni na ti tamlana n-dab suŋ nini, ni o zaŋ tuuta ka di paag o, ni o niŋ o dabari shɛli, faqad aazantuhu bilharb, to man Naawuni mali shili ni ŋuna n lo shɛlɔra, m mali shili. Kaman dee yi zaasa nyɛ polisi bee soojanima bee polis bɛ ni ʒɛya ni marafa bɛ malila shili maa. Lala ka nima Naawuni mali o tɔbbihi, Wama ya'lamu junuuda rabbika illa hu. A ku tooi baŋ Naawuni na titali lan tɔbbihi ni jɛndi nyɛ shɛba o kɔŋko. Di be Naawuni na titali lan tɔbbihi maa ni duuŋa din ka o daa chɛ ka duuŋa niŋ ŋun halaka. O ni daa tuɣil o maŋa Namrudu m-bala maa bee o ka duuŋa n-shooi o n-zaŋ o diɛm. Naawuni tɔbia m-bala maa. Shi nyɛla Naawuni tɔbia. Shihi yi yirigi kpɛna, shizɔbi n-ku kpɛna jɛma ŋɔ ni Naawuni zuɣu bɛn dim daɣiti zaa. Shihi Naawuni tɔbbihi m-bala. Zuɣu Naawuni tɔbbihi m-bala. Maa ya'lamu junuuda rabbika illa hu. To di zuɣu yaa n Duuma Naawuni na ti tam lan kpuɣi alikauli, Man aadaali waliyan fakad aadhantuhu bilharb. Man Naawuni sim ni jɛndi nyɛ so ni pii so, ka o mi man Naawuni viɛnyɛliŋga, ka o be ma ni viɛnyɛliŋga, ka o doli ma ni viɛnyɛliŋga, ka o jɛmdi ma ni yɛlimaŋli, Ŋun kam ti atɛmti lala nir kam man Naawuni na ti tamlana m-mil o shili n-lo o shɛlɔra ni tuhi lala nir ŋɔ maa. To di zuɣu ka n doma Naawuni suri o daanab Muhammad suhukpeeni kpɛŋ ŋɔ, Inna waliyya Allahu allazi nazzala al-kitaab. Fasaranim yɛliya, Inna waliyya Allah. Ay kul ya Muhammad, Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, yɛlim ba, lihaula'i al-mushrikin, yɛlim buɣujɛmdiba ŋɔ maa, ban bo nyintahili ni man Naawuni ŋɔ maa, yɛlim ba, min abadati al-awthan, ban jɛmdi buɣa ŋɔ maa, yɛlim ba, Innani ma tahaddaytukum, man Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, m bi niŋ ya ŋma ŋɔ maa yaa. Wa talabtu minkum kaydakum, ka bɔyi sani, ka bɔyi sani ni yi mali kaydi shɛli kam, dabara kam, tim kam ni yi zaŋ niŋ ma, ma man yɛliya tim, thumma kiidun. Ma talabtu kaydakum, yi kaydi, yi dabara, yi tima, yi dabodabo m bi boli yi sani, wa kayda asnamakum, ni yi duumanim maa, yi buɣa maa gba bɛ gba kaydi, bɛ ni mali dabari shɛli man bi boli yi sani. Antum wa hum, yi mini yi buɣa maa zaasa. In kuntum takdiruuna ala dhalika ala sabili al-fard, yi ni tooi tooi n-niŋ lala ŋɔ maa n zo yɛn zaniya, yi ni tooi tooi li, din chɛ ka n yɛli ya maa yaa n nomi, li'annani mu'tazzun billahi wahdahu, domin n nini n-tiɣi Naawuni kɔŋko. Di zuɣu ka n yɛli ya maa, boli ya yi buɣa maa na, boli ya yi duumanim maa na, boli ya yi dabaranim maa na. Li'annani mu'tazzun billahi wahdahu, n nini n-tiɣi Naawuni, ka m mi ni o ni tooi niŋ kam, o ni tooi wurim dunia zaasa, so m-bi jɛndi na n-nyandi Naawuni, di zuɣu ka n yɛli lala yɛtɔɣili maa, n nomi m malila nyaanzaana, ana mu'tazzun billah, di zuɣu ka n yɛli lala ŋɔ maa. Domin Naawuni na ti tam lan yaa, Huwa Naasiri, ŋun yɛn ti ma nasara, wa huwa mu'iini, ŋun yɛn zani n nyaaŋa, wa huwa muttakili amri, ŋun ka n zaŋ n yɛla zaŋ dalim. Di zuɣu ka n yɛli ya lala ŋɔ maa. Domin Naawuni na ti tam lan yaa, Huwa allazi nazzala haza al-Qur'ana liukhrijakum min az-zulumaati ila an-nur, ŋuni n-siɣisi Alkur'aani ŋɔ na ni n-ti yihi ya zimsim ni, dini n-nyɛ chɛfurilim ni, bɔrigimsim ni, n-tahi asike ni, dini n-nyɛ dolsigu ni iimaani. Ŋuni n-niŋ lala ŋɔ maa. Wa jarat sunnatullahi ta'ala, di daa be Naawuni na ti tamlana o sunnanim ni o yɛla yɛla ni, an yatawalla salihin, ka o nyɛla na so ŋun zaani nyaaŋa ni ninvuɣ suma. Nyin dee nyɛ ninvuɣ suŋ, to Naawuni ni zani a nyaaŋa. Nyin dee mi Naawuni, Naawuni ni zaani a nyaaŋa. Nyin dee gbubi Naawuni, Naawuni ni zani a nyaaŋa. Nyin dee jɛmdi Naawuni din tu kamaata shɛm ŋɔ gba, a gba min o m-bala maa. Wa hu an yatawalla salihin wa an yaj'ala al-aakibata lahum, ŋun lahi nyɛ na so ninvuɣ suma maa, a mini o yi kul kpa taba, o ti chɛrimi ka nasara bela o sani, ka yɛla, Yɛla, yɛla ti naarila o sani, ka ŋuni yɛn mali yaa a zuɣu. Ŋun ka nom Ka tum ba ka yɛri ya ŋɔ maa. Di zuɣu lala Duuma ŋɔ maa, Huwa allazi yatawallaani, Ŋuni nyɛ Duuma so ŋun yɛn n gu ma, ŋun yɛn taɣi ma, ŋun yɛn zabi n zuɣu. Ŋuni n-nyɛ Duuma so kaafiya, ŋun saɣi ma, wa hasbii, ni ŋun saɣi ma, wa malja'i, ni n ni zaŋdi n yɛla ti dalindi so. Wa huwa waliyyi fi dunya wal akhirah, ŋun lahi nyɛ n sim dunia, ŋuni n-nyɛ n sim chiyooma. Wa waliyyu kullu salihin ba'di, ŋun lahi nyɛ sim kam ti ŋun kam nyɛ ninvuɣ suŋ Naawuni sim m-bala ŋɔ maa. Naawuni zaŋ ti pahi ninzuɣ suma ni. Afa ni maa ni ti tafsiiri maa n-chaŋ shɛm m-bala, ka naan ŋmaligi yɛli, Ka qawli Huudin alayhi salam, kamani Anabi Huud ni daa yɛli Alkur'aani puuni, Anabi Hudu daa yɛli o Duuma Naawuni na ti tamlana, Inni ushidu. Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum, ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, inna rabbi ala siratin mustaqim. Aya ŋɔ di yɛn ŋmanila Naawuni ni yɛli shɛli ŋɔ maa. Di zuɣu ka Annabi Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam o kɔŋko ka Naawuni guli o daanabbawa zaa, o tuumba zaa, ninvuɣ suma zaa ban jɛmdi Naawuni din tu kamaata shɛm, Naawuni yɛn zaŋla o guligu gu ba. Di zuɣu Annabi Hudu daa yɛliya, Afa ni vooi aaya shɛli ŋɔ maa? Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum. O niriba ni daa muɣisi o hal ti yaɣi n-zaŋ dabiɛm kam zaŋ dol o, o ni daa ti yɛli ba shɛm bala, Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum. Yi yɛn yi niŋdi yɛtɔɣ shɛŋa, yi dabara ŋɔ maa, yi dabɔdabɔ ŋɔ maa, yi shirikunim maa, yi zɔnzɔngili ŋɔ maa, yi gili ya nyaaŋa, yi niŋla ŋ-ŋɔ, Inni tawakkaltu ala Allah, man zaŋ ya, n zaŋla n yɛla dalim Naawuni ni ti tamlana. Man zaŋla n yɛla n-zaŋ dalim Naawuni ni ti tamlana. Black Maria nim kpɛna ŋɔ maa bɛ o, ti zaŋ yi yɛla dalim Naawuni ni ti tamlana. Zaŋ ya yɛla zaŋ dalim Naawuni na ti tabili. Lala ka Anabi Hudu daa yɛli, lala ka Anabi Muhammadu daa yɛli, Yi dee tumdi tuuni Naawuni na ti tabili n zuɣu, ŋun ka a zɔra, a zɔrila a Duuma Naawuni, di zuɣu ka a tumdi li. Naawuni daalikauli m-beni, o mi ni zani a zuɣu, o ni zani a nyaaŋa. Inni tawakkaltu ala Allahi Rabbi, n Duuma, ŋun su ma, ŋun yooni ma, ŋun maani n yɛla, n yɛla zaa ni be na so nuu ni, ŋun ka n zaŋ n yɛla zaŋ dalim niinim gba, wa rabbikum, yi gba Duuma m-bala, yi bi baŋmi ka chaŋ ti jɛmdi n jɛmdi buɣa maa, ka ŋmaligi yɛli ba wula? Ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha. Annabi Hudu ni ti yɛli taba, Alkur'aani yɛri ti ma min daabbatin vuhirigu n-kani tiŋgbani yaaŋgi zuɣu, n-nɔri tiŋgbani yaaŋgi zuɣu, naba ayi ka o chana, naba anahi ka o chana, wa nyɛbitimi, wa bilindimi, ma min daabbatin faashee Naawuni na ti tali na malila yaa o zuɣu. N ni tooi gbaag o nini pɔbbu ni neebu. N ni tooi gbaag o hal n-laɣim o gbaya ni o zuɣu ŋɔ n-gbaag o ka o lahi ka moli. Ma min daabbatin illa. Illa huwa akhidhun bi nasiyatiha. Faashee Naawuni na ti tali lan nyɛla na so ŋun ni tooi gbaai lala niri maa. O yaari be ka wula? O nam yi be ka wula? O yiko yi be ka wula? Naawuni ni tooi gbaag o nini pɔbbu ni neebu saha biɛla sunsuni, illa huwa akhidhun binasiyatiha. Di zuɣu ka n zaŋ yɛla zaŋ dalim o, ka bi dalim buɣa, ka bi dalim daadam taba, ka bi dalim binnamdi taba, ka ŋmaligi yɛli wula? Inna rabbi ala siratin mustaqim. M mini Duuma Naawuni maa, man mi o mi. Inna Rabbi ala siratin mustaqim, o nyɛla Duuma so ŋun nyɛ aadalchi Duuma, o bi diri zalinsi. Di zuɣu o yɛn dolsi nira, o dolsiri o mi tamla sochibgu zuɣu. Naawuni n-dolsi ma tam sochibgu zuɣu, ka n gba bɔra ni n dolsi ya tam sochibgu zuɣu. N Duuma Naawuni bi diri zalinsi. Ni di tatabo n-lahi nyɛ Ibrahim al-Khalil, Anabi Ibrahima gba zaa daa yɛli lala yɛtɔɣili ŋɔ tatabo n-yɛli o niriba. وقال أفرأيتم ما تعبدون؟ قال أفرأيتم ما تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين. Ma bihi ti zaŋ ya ti yɛla dalim Naawuni ni ti tamnana ti binshɛɣu kam ni. Wula ka Anabi Ibrahima yɛri ŋɔ? قال أفرأيتم ما تعبدون? N banima, n niriba, afara'aytum ma ta'budun, yi nyɛ yin jɛmdi bin jɛmda shɛŋa ŋɔ maa? قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون? Afa Yakubu nyɛ maligu n niŋ di puuni. N banima, maa mi ka bɛ daa jɛmdila buɣa. Yinima, n banima, yi nyɛ yin jɛmdi bin jɛmda shɛŋa ŋɔ maa yaa? Ka ŋmaligi yɛli ba wula? أنتم وآباؤكم الأقدمون. Yinima ni banima ni yaanima ban daa gari maa, bani n-jɛm zaliya ka yi paali ti jɛmdi ŋɔ maa yaa? N yɛri ya yaa. فإنهم عدو لي إلا رب العالمين. Bɛ zaasa nyɛla dim zaŋ ti a mani Anabi Ibrahima gbaai yihi na gaŋ kɔŋko ŋun ka n zɔra, amaa bɛ zaa bɛ nyɛla dim n-zaŋ ti mani Anabi Ibrahima. Ka ŋmaligi yɛli ba wula? الذي خلقني فهو يهدين. Domin ka binshɛɣu kam ka mali yaa maa, ka mali viɛn, domin ŋuni n-nyɛ ŋun nam ma. Ŋun lahi nyɛ n na so ŋun yɛn dolisi ma, ŋun yɛn lihi ma, ŋun yɛn faai ma bahi, ŋun yɛn taɣi ma ni yɛli shɛŋa o yɛn kali ŋɔ, dini n-nyɛ din ni dini. الذي خلقني فهو يهدين. N dolisigu bela Naawuni na ti tamla n sani di ka so nuu ni. Ni bo yaa? والذي هو يطعمني ويسقين. Ŋun lahi nyɛ ŋun yɛn ti ma bindirigu ka n di, ŋun yɛn ti ma din yɛn nyu di ka so sani. Ni bo yaha? وإذا مرضت فهو يشفين. Doro yi gbaai ma, ŋun yɛn tib ma di ka so sani. Ni bo yaha? والذي يميتني ثم يحيين. N kpi biɛla ŋun Naawuni na ti tamla n sani, ŋuni n-kura n nyeebu n nyɛvili di daa bela o sani di ka so sani, ka ŋun ka yɛn zɔra. Ni bo yaha? والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. Ŋun ka lahi mali kɔrisi o sani ni o chɛ m-paŋ ma hal ni biɛɣu ni zaadali, ka n sa pahi zuɣusumanim ni kpe alizanda, di zuɣu o kɔŋko ka n zɔra. Anabi Ibrahima daa lahi yɛl o ba ni o niriba, domin ti mali saha n-gahinda zuɣu lala aayanim ŋɔ ka ti yɛn karim n-ti taba ka tuɣi aaya maa saha yi bi saɣi ti biɛɣu ni ti sa yɛn kana nyɛvili yi beni. O daa yɛl o niriba yaha zaŋ chaŋ o yɛla ni dalim Naawuni na ti tamlana aba'ukum al-aqdamuna ni be aaya shɛli ni maa. O daa yɛli ba, وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني وهو يهدين. O banim ka o yɛri maa, fa Yakub maa, o malila aaya maa niŋdi ti. إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. Yi nya Afa Yakubu ti sɔŋmiya ba ka bɛ gbubi Alkur'aani nintarim ni o, amaa aaya harfu zaɣ gaŋ yi ni o yɛn nyɛ li mi. Naawuni na ti tamdana o deei daadam binshɛɣu di bahi bamdi ŋɔ maa, o tiri o la pini karili din yɛn zani di zaani. Doma Naawuni guli o daali Kur'aani ti o. Naawuni di chɛ ka yɛlimuɣisira kana n-ti faali Kur'aani maa ka chɛ o, ti ni yɛn sɔŋ ba nintarim ni o. Lala ni ka o be ka niŋ Alkur'aani hadda. Abdul Afa Abdul Mu'min ŋuni n-niŋ o talqiin. hali ka o gba ti niŋ Alkur'aani hadda ʒiya maa. N Duuma Naawuni guli ti mini ba zaasa. Di zuɣu o daa yɛli o banima, Iz qaala Ibrahimu li abiihi wa qawmihi, Annabi teema, saha shɛli Annabi Ibrahima ni daa yɛli o ba ni o niriba bɛn daa zaŋ buɣa lɛbi bɛ bin jɛmda ka di niŋ kpiiba zuɣu lɛm la, o daa yɛli ba la wula? Yi nyɛ yin jɛmdi binshɛŋa ŋɔ maa, duumanim ŋɔ maa, Innani bara'un, ay bari, n niŋ katiŋ ni bana, man nuu ka bɛ ni. Dahin shɛli n-kani ka n yɛn jɛm ba. Innani bara'un mimma ta'budun, Yin jɛmdi bɛn jɛmdi shɛŋa ŋɔ maa, n niŋ katiŋa m bihi nuhi n-yi ka chɛ ba, n ku niŋ li. Ka yɛli ba wula? Ni naɣ yɛn jɛm soya illa allazi fatarani, gbaai yihi n na so ŋun nam ma, ŋuni ka n ni jɛm, amaa bɛmbɔŋɔnim ŋuna n-ku jɛm ba. Domin lala Duuma maa ŋuni nyɛ ŋun yɛn dolsi ma n-yihi ma lala buɣa ŋɔ jɛmbu ni. Di zuɣu yi zaasa chɛli li ka kana ka ti jɛm na so ŋun nam ti zaasa. To di zuɣu ŋun kam mali binjɛmdili ka di pa Naawuni, wallahi a gbubi li a sanyoli tɛm biɛɣu ni. Labim na ti gbaai Naawuni na ti tam nam kɔŋko. Ti tiligimsim ni be luɣ shɛli polo m-bala ŋɔ maa. Labim na nti gbaagi di kɔŋko ti tiligimsim ni be luɣ shɛli polo m-bala maa. Ti lihirila saha maa ka chana, to di zuɣu di pa shɛli bɛ kala yɛtɔɣ wɔɣinli ni bɛ zaŋ yɛli ti. N lihirila tam maa ka chana, to di zuɣu ka lihiri ni yɛn zani luɣ shɛli polo. Man pun yɛli aaya ŋɔ zuɣu ni ka ti yɛn zani, to di zuɣu ti ni zani kpɛŋ ŋɔ ni, dama tahigu maa yaɣiya. Zuŋɔ tafsiir ŋɔ maa ti kpaŋla ti maŋ niŋ li maa domin introduction maa yaɣiya wallahi. Di zuɣu ti ni chɛ ka bɛn kana ni yɛtɔɣ shɛli maa ka bɛ deei bɛ niŋ yi maraaba. A maraaba, a mini a team maa zaasa yi maraaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sulu soli ti dalifa kpɛm ni ti alifa kpamba zaa ban be kpɛŋɔ before ka naan tooi n di fiila. Sulu soli. So di niŋ ma laɣisiri pam ni zuŋɔ ti yi kpɛna tafsiru ni ti ti wum tafsiru shɛli ti daalifa ni mali tiri al'umma maa. Ti moving la ti normal patrols and special operations in the northern region. Zuŋɔ ti chira ka ti bala yiŋɔ ka niriba maa mi ni kani maa ti yi kuli yina niŋ operations ka di ti paai ti zaawuni maa ti moving li chani tafsiru nim maa duu. Zuŋɔ ka ti yɛn ti kana n-ti puhi ti dalifa kpɛm mini o nyaaŋa ka ʒini ka ka gba tooi n-di tafsiru maa di alibarika ni be shɛli ka ku zaŋ li zali pɔhim bil shɛli ti ni mali di zaŋ pahi di ti ni kuli yɛli shɛŋa shɛli kam ka ti be pɔhim zuɣu gbuni maa. Ti yɛtɔɣa maa nyɛla very simple. Ti zuŋɔ jiraata shɛli ni yɛn ti be kpe ŋɔ maa, di zaɣ yino kam binshɛɣu ti ni niŋ ŋɔ na. Ti IGP Special Operations Team tin kana ŋɔ na di nyɛla yɛtɔɣa buyi. One, armed robbery ni violence attacks n-daa kum ŋɔ na ka di nyɛla ti mabihi daa kunna n-shɛhi polo ka mali zaŋ kpa Naya polo ni Agbaagi yɛŋɔ ni zaŋ kpa Savelugu ni n-chani Nasiya polo ŋɔ ka armed robbers disturb daabihi. Ka tinpuni ka armed robbers attack niriba ŋɔ ni vendors. So shɛŋa daa kpe ŋɔ na ka a yɛm ba moto kari a ni daa tooi kari ka bɛ snatch drone nim mini moto nim from daadama nim nuuni. Ti lahi di shɛhira nima shikuru bihi ti UTS daa zuɣu titali ŋɔ ni ka bɛ liriti bipuɣinsi hostel maa puuni m bilindi ba ka dihiri bɛ laptops nim mini bɛ pina. Di zaa daa nyɛla yɛltɔɣa shɛli din bi niŋ ka lecturer shɛba daa sabi ti IGP din daa tahi ti ŋɔ na. Ti ni daa paai ba yiŋɔ first, ti daa meeti ti dalifa kpɛma Sheikh Abubakar Sa'id ka ti chaŋ ti zaŋ ti maŋ ti o ni o zaŋ Naawuni suhu zaŋ m-pa ti zuɣu ka ti niŋ ti operations maa. Ti mi ni kana sokam zaa ti shɛhira di forest nim ŋɔ ni ban kpuɣi. Bus stop mini other areas kpaŋsima mini Abaku daa ŋɔ puuni luɣ shɛli polo kam bibiɛhi ni ʒina ku tooi kpe di puuni n-gbahi bi shɛba ka bɛ shɛba chaŋ kɔdu ka shɛba mi ka bɛ na be remand ka shɛba mi ʒiya ŋɔ ka di nyɛ bɛ deei ba mi ka shɛba mi fam. Ti ku kana yɔŋ ŋɔ operation maa gomnanti Judicial Board ti ʒiya ŋɔ o ni kuli laɣim shɛli niŋ di puuni di paai 9 billion Ghana cedi bɛ ti ku gbahi ninvuɣ shɛba ban kɔhiri tima ni ban niŋdi ban nyuri li ni vari ka di nyɛla di zuɣu ka kootu deei ba ka bɛ gulaai niriba maa n-ti gomnanti puuni. Di zuɣu yɛltɔɣa maa kuli nyɛla zaɣ bihi ŋɔ. Ti ni gbaari shɛba maa zaa na nyɛ ŋɔ ti kana musulinima n-nyɛ ba. Di bi di bi kamata ni ti gbaai ummanim ŋɔ, ti kalifanima, ti karimbanima ni bihi laamba ka sokam zaa na ti labi baŋ ti ni yɛn niŋ shɛm n-yuli ti bihi maa ninni ka tima ŋɔ maa leei di kɔhibu ka di zo ka furi. Ti nyɛla yɛltɔɣa titali zaŋ ti ti ka ti suhiri sokam ti kani ŋɔ maa ka ti pun kuli tuma kpɛli. Sokam zaa ni tooi zaŋ o nuu pahi ti ku su daa tuhi shɛli tiri ti ka ti gbunni maa ni yɛn niŋ shɛli kam ka bihi maa gba zaa ti taɣi. A yi nya bihi ti paai bɛ bihi 15 years zuŋɔ daadali ŋɔ di zuŋɔ dibaanahi m-bala ka lala bihi maa ka di nyɛla tima ka bɛ zaŋ ti ba ka a dini kuli ti shɛŋa maa kuli di galisi paai taɣi ka di nyɛla ban kɔhiri maa pun tuma 12 years mini 15 years bihi ka bɛ mali tiri ni bɛ kɔhira. A bia yi ku yina ka a bi mi o ko shɛli ka di nyɛla tima nim maa zaŋ li kuli ka di yɛl o lala o kɔhiri o bihi. Zuŋɔ JSS primary school bibihi ka bɛ yuri lala tima maa di nyɛla binshɛɣu din kpɛri ba yɔɣu ka nyuri vari. Bia pa ni bɔbi yɛli nira ka o chaŋ ti su nolɔri ŋɔ ni ku lɔri o bi piri li ni lɔra ti ku bahiri puuni a ti lɔri ka di nyɛla di ka o varila tima maa dali dali ŋɔ di bakɔi ku ŋɔ sokam di shɛhira ti ni daa gbaagi so dama kana ka di nyɛla o daa bɔri kpeebu ti ni kooi ka bi tooi yoli zaa ka 25 cedis ka bi ti bɔhili ka o ti kani ka so ku lo yɛli bee ku lo yɛli eh zo biɛri ka vali tim maa ka biɛri ka bahi yiɣisi zaa o ka bi zaŋ o chaŋ ti sɔɣi ti ni daa wum li ti daa bɛri ni ti yɛn chaŋ ti chɛ ka bi kuri o because di simsi ni bi niŋ investigation di puuni ka ti ku bahi nyɛ musulinim maa ka ti chɛri bɛ ni chɛri shɛm yɛltɔɣa biɛɣu n nyɛli ti kpahim bia kam ŋun be ti jiŋli ŋɔ ni di musulim umma ŋun kam yi bela tim kɔhibu ni A yi bela teeku nyuhi ni, a bela biɛhi shɛli din nyɛla din nyɛ tashin hankali shɛm bɛ taari biɛɣu suŋ maa, sokam ŋun be di puuni. Din kani maa, sokam suhu ka ti beni ŋɔ, ti ni yɛn niŋ shɛlikam ka biɛɣu suŋ beni. Pɔli tuma din ni kuli nyɛ shɛli m-bala, ti mini sibilanim tumda kaman ti ni kana jiŋli ŋɔ ni ŋɔ, saha shɛlikam ti wum ti daa kpakpam ŋɔ ni mini daa tuma yɛn chɛ ka IGP Special Communication ka ti tooi tum tuma n-tuhi ti gili tiŋsi pam ti ni nyɛ kam. Ti ni gili maa ti tooi establish din wuhiri ni tuma yɛlimaŋli ti ŋɔri maa di saɣimya. Ti di bi kpɛra ŋɔra di di bi viɛla. Bihi pirigili ban daa be fɔri shɛb tiŋa yina ban daa bi kuli bukaata ka bɛ pa kuli bukaata ka a nya ba ka bɛ bɛ lahi bɔri ni bɛ kpe forest puuni. Sokam zaa diri shɛhira. Di zuɣu din kuli mali lahabali shɛli nyɛla ŋun kam yɛ bia bee ka a bela bi biɛrim ni ka yɛn niŋdi bi yɛlima ŋun baŋ ni kaman IGP Special Operations Team ka nyɛla din kpe gbaliŋ bɔɣili. A mi nyɛla ninvuɣ so ŋun kɔrigi saha shɛli kam biɛhigu ni chana, saha shɛli kam a ni tooi yɛli ka ti mali ti fiila ka la because ti ni kana ŋɔ maa pumpumɔ ti ni di shɛhira shɛŋa ka di nyɛla amrɔbili maa ka bibihi yina nti kɔhiri marafanima. Marafa shɛŋa bɛ ni kɔhiri maa ka bɛ mali tiri bibihi ka di nyɛ din ka mali guri ti daadam maa soli n-fari bɛ bia maa ka chana. Ka a ku nya so ka o gbubi nam, ka di nyɛla o gbubila nam bibibihi ŋ-ŋɔ n-gbubi nam maa, ka di nyɛla din niŋ ka di malifa na ka bɛ chaŋ kɔhira, ka bɔri ni bɛ zaŋdi ninvuɣ kara n-tuhiri taba because o yi chaŋ ti tuhi yɛltɔɣa yɛli maa puuni o na ti chɛ ninvuɣ kara ŋɔ yuli. A di baŋ ka di yɛn ka ti mi yɛltɔɣa shɛŋa din bi siɣisi ni di zuɣu ti suhiri sokam zaa ha. Ti yi yina maa, ti yimi na ti zuɣu chɛ a karimbila. Ti daa bela Western Region, ka Western Region kana Central, Central to Ashanti. Ka bɛ beni ni lawla Savannah ni ti chira ata, yuŋ ti chira ata, ti ku ʒi o ni to n-to ti na ka ti lahi ka ŋuna ka lahi wum jiŋli ni di zuɣu ti ni tuui ti paai maa zuɣu maa, ti bɔri ni sokam zaa suhu ka ti bo bihi suhu zaŋ ti ŋuna. Alima m-bɔŋɔ maa ka di neeri ni sokam zaa daa duba ka polinsi ko n-kuli li ka lahi neeri information ti pili li beni ka ti diŋsi ti fɔndi li ka bɛ kɔhiri li yi bi ti ti lahibali ti tooi baŋ shɛba beni ka ku yi ti mi ku kpe bɔlli ni. Di daa ka kpɛm fɔŋ ŋɔ ni Abu Sa'id fɔŋ ŋɔ ni nti tabili Abani Ako fɔŋ ŋɔ ni. N mi luɣ shɛŋa ka bɛ nya bana kuli m-boli ya ka niŋ bɛ zuɣu shɛli bɛ ni ku tooi tuma ka yi ti wuhi ti ka ti paɣi niriba maa zaŋ ba chaŋ. Ti ku tooi bɔri a daa chaŋ ka lahi labina. Dinzuɣu ti suhu ka soli yi mali information n-che ka di paati din yɛn che ka ti tooi yihi lala ban bɔri ni bɛ saɣim ti bihi maa. Zuŋɔ bihi kuli dini zɔrimi ka chani makaranta ka zɔri ka chani class 2. To ban yɛn lee sɔhi biɛɣu ninkura maa pumpɔŋɔ bana m-be pala zuɣu. Ban yɛn lee sɔhi maa nyɛla ka bɛ chaŋ ti ʒi forest ni. Ti ni kari kariŋ maa ka bɛ kɔŋ kpɛri yiya ni duri bee m-mali so ka o kana ti be duu maa ni ka bɛ vaai li. Bɛ ni daa yi kɔhiri tia daɣiri ti ni tooi zaŋ ti di maŋmaŋa ka ti kpe n-kaai ti tali ka gbaai. Pumpɔŋɔ a yi kana ni a ti da ka bɛ yɛn naan ʒini na ka a zaŋ kom zaŋ kom na ka a nyu. O tuma m-bɔŋɔ. Lala ka nachimba so daa chaŋ last week maa ni o ti da ka ti gbaagi o, o ni daa ka o dii kpuɣi kom kana ni o nyu maa ka o daa gbaagi o ka ti zaŋ o tahi kootu. Ti ni chaŋ ti yuli ka di nyɛ o ma ni sɔŋ o shinshɛɣu ni. A yi kana ka o zaŋ jiŋlaa kpe ka o yɛn kpɛri ti gbaai kom maa ka kpuɣi ti mali a ti niŋ. So a yi tira ti sahi teeku zaa ku nyɛli ka di do shinshɛɣu ni ka ti zaŋ o kpɛri ti bahi. So bɛ ti ku tuhiri ni maa niriba pam bala ti bala ka fɔndi bɛ shɛli din niŋ ka di ku beni. Di so ti suhu na so pam ŋun kam mali information o ti ka di paai polisi di paai so kam ti ni baŋ ti yɛn niŋ shɛm ka biɛhigu suŋ maa chaŋ. Di zuɣu Naawuni ni suhu. So ti ti puuni ti nyɛla 111 musulinim 33 pahi di puuni. Man mi nyɛ commander ka nyɛ musulimi. Second in command bɔŋɔ ASP Samuel Mustapha Baliba polo ni o yina Chief the station officer mi bɔŋɔ Chief Inspector Abdullahi Tahiru ni ban kpalim maa bɛ zaa nyɛla ninvuɣ shɛba ban doli ba kana ka ti kana ti wum ti zuŋɔ tafsiri maa ka gba kpi di mahim ni nyɛ shɛm. Naawuni yiɣisibu. To takbir yɛn zanila daalifa kpamba zaani ni musulinim zaasa di bahi bamdi ti ban ʒi tafsiiri ŋɔ ni ka niŋ ba Naawuni deei suhigu ni bɛn ka ti na ka kpe ti na shɛm ŋɔ maa ni bɛn ti ti information din nyɛ Ninneesim puuni shɛli m-bala ŋɔ maa, bɛ ti ti education domin lala tuma ŋɔ maa di tuya ka bɛ yirina ti yɛri ti li ka ti nyari din chani shɛm ka mi di yɛla yɛla pam ka suhi adua ti ba domin Naawuni ni sɔŋ ba. Ti suhiri adua tiri ba ka bɛ ninni bu shɛm ka ti yɛn zali tafsiiri ka boli bɛ yuli. Ka suhi adua ti ba, ka yɛri tinim maŋmaŋa, Ti kpaŋmi ti maŋa ka ti yi binnyura maa nyubu yɛla ni, ni binvaana maa, ni ban kɔhiri maa ti yɛri ba ʒii ŋɔ ni, domin opportunity m-bala, saha m-bala ka ti nya maa, din ŋɔ pa saha m-bala ka ti nya maa, Dagbaŋ kpamba n-nya ka bɛ ni a bi gbaai yi yaa pindi o wula. Din niŋ ka yi pirigili kana maa ni kul ʒiya ŋɔ, ti ni kul ʒiya ŋɔ n-nyɛ ti puuni so n-ti ni yɛli ka bɛ yɛli ni bɛ gbaagi lala niriba maa, amaa bɛ lahi niŋda, o bi lahi niŋda, yo o bi lahi niŋda. To di zuɣu Naawuni ni sɔŋ ba ni bɛ tuma maa, Naawuni ni zani bɛ nyaaŋa. Duuma Naawuni na ti tamlana di nimbiɛri, Naawuni taɣim ba ka gu ba ni dina. Di ninviɛla n-Duuma Naawuni zaŋ ti ba. Ŋun kam yina ni o ti chirisi ba, Naawuni di ti o nasara. Ŋun mi yɛn zaŋ barina kpɛhi di ni ni bana, n-Duuma Naawuni di ti o nasara. Naawuni di ti o nasara. Bɛ yi di bi yina, ma man daa yɛli, bɛ yi di bi yina, ti naan ti bɔŋ m-bo ninvuɣ suma je ti tiŋgbani ŋɔ puuni. Dinzuɣu Naawuni chɛɣiri nyamma, tuun karili m-bala, tuun timsili m-bala, Naawuni tim ba di nyiŋgoli, Naawuni tim ba di suli ka bɛ tooi teei li zaŋ ti. Dama Naawuni na ti kamlana, ŋuni n-ni tooi fiig a shili maa ti ba, din be luɣili kam Naawuni fiig di daashili ti ba. Hal shɛba yɛn ni o yuɣisirila tim, domin Naawuni chɛ ka o gbaari li shɛm. A ni ŋuna ka o zo daa kuli chana n-laari ŋɔ, ka gbaari o ka piigi o chaŋ. Amaa ka bɛ kula ka bɛ niŋ baŋ ni ka o shiri niŋdi li. O labi labi maa ni o ni chani shɛm, hal so ka ya ni ti ʒini maa kuli nyɛla so yi maa ni dindiri ya. Di zuɣu Naawuni yihi ti di puuni. Naawuni yihi ti di puuni. Ban mi niŋ li maa Naawuni dolisi ba. Naawuni yihi ba ba di puuni. Ti yɛli di liɣiri maa di pala halal liɣiri, haraami liɣiri m-bala maa. Domin a yɛn di naɣ shɛli n-zaŋ saɣim biɛhiga n-saɣim a tab bihi. Ka a diri liɣiri maa di ka anfaani. To di zuɣu Naawuni ni zani bɛ nyaaŋa, dama Naawuni sɔŋmi ba, Naawuni chɛli bɛ daalaafee ti ba, Naawuni chɛli bɛ yaa ti ba, dama Naawuni chɛli bɛ baŋsim ti ba, Naawuni wuhim ba di baŋsim, ka chɛli bɛ Naawuni yihim ba polo ti ba, Naawuni gbahim ba ti ba, dama Naawuni gbahim ba ti ba, birahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Di zuɣu ti zaasa sapɔɔtim ba. ka zani bɛ nyaaŋa, a yi shiri nya nyin kpɛm ti nyihi zaɣilanim niŋ li mi ka munaafinsi m-bala, adiini bi zaɣisi li ni a nya binshɛɣu din yɛn nyɛ chuuta ka a bi taɣi li, di yi pa lala nyini nyin ti yɛn mali taali di puuni. Chɛ ka di paagi eh fukumsinima ka baŋ ni tuuta di be kpɛŋ ŋɔ ni ka bɛ chaŋ ti taɣi li domin a yi taɣi li din taɣi yɛla pam amaa a yi chɛ li ka yɛli ni nyin zɔrimi ni ŋ-ŋɔ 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 a yɛn di yɛn ti tumla barina a na a baŋda ka di ti dila nyin nyin maŋmaŋ gba. To di zuɣu n Duuma Naawuni ni ti tamlana eh ti ni be gol shɛli din nyɛ din gahim ŋɔ ni di dahili barika ni n Duuma Naawuni zaŋ deei ti daaduwa maa. والقلب سما نحو السما مترنما.